Paljud inimesed on kindlasti praegu enne jõuluprobleemi ees, et kas tuua jõulukuusk tuppa või mitte. Jõulukuuse toomise poolt räägib loomulikult see, et mis jõulud need ilma jõulupuut on, kuid jõulupuu mitte toomise poolt räägib see, et üks puukene saaks või jääks metsa kasvama ja teine asi see, et ei ole vaja peale uut aastat, peale jõulusid ka okkaid koristada. Olen praegu selles leeris, kes jõulupuud tuppa tuua ei taha ning otsustasin, et jõulupuu võiks teha ise. Vajan selleks servamata lauda ning minu teada ainuke koht, kust ma seda leian, on siit Puumarketi distilleripuidu laost. Kui mõned head aastad tagasi, ma tean, inimesed otsisid ja küsisid, et kus kohast saada servamata lauda, see tegelikult oli natuke täiesti defitsiit, siis nüüd näete siin Puumarketi laos materjal täitsa olemas ja mis kõige parem, ta on ööveldatud ka veel. Mul on plaan ehitada kuusk kahest lauast ja see kuusk on siis selline terava tipuga, nii nagu ikka, üks laud ühel pool, teine laud teisel pool. Hästi lihtne konstruktsioon ja just servamata puit lisab minu meelest sellele asjale niisugust natukene nagu looduslähedust. Ja tõmbame siit killu maha. Nii, see on juba täiesti selline kuuse kaldenurk, saab sellise mõnusa alt laia ja kähara kuuse teha. Nüüd edasi läheb töörutiini, teine samasugune laud veel kokku keerata. Põnevaks läheb asi juba siis, kui ma hakkan talle kuuse okkaid peale panema. Üks asi, mis mul veel vaja on oma mõtte teoks tegemiseks, mul on vaja üsna mitu topsitäit ilmselt kruvisid, need peaksid olema sellised peened ja lühikesed. Ma usun 3x20 sellised mõnusad, ma võtan kohe paar karpi neid kaasa, sellepärast sinna läheb kruvisid hästi palju. Kui viimane kruvi sees, siis on jõulupuu alus ka valmis, aga selle puhul on tegemist siis ainult alusega, sest seda tuleks nüüd edasi kujundama hakata ja plaan oli mul selline, et kui me siia kanname nii-öelda natukene joont peale ning teeme projektiga algust, projekti selle osaga algust, vaatame, kuidas asi toimima hakkab. Ning nüüd läheb sisuliselt, ütleme niimoodi, suureks kruvimiseks, hoiame need kruvide vahed enam-vähem ühesugused ja teeme proovi. Teeme proovi, kuidas see mõte töötab, kui te selliste naalte või kruvide vahele punumistehnikat tahate veel rohkem vaadata, siis Puumarketi Pinterestis on üleval spetsiaalne lehekülg kohe, kus on palju põnevaid ideid niisuguse punumistehnika peale. Ma teen nendest võimalikest siin võib-olla ühe kõige lihtsama praegu ära. Nii, paneme siit sellise, teeme võimsa tugeva tipu, kiira-käära, seome natukene ja hakkame nüüd tasapisi siit allapoole tulema. Ja kui peaks juhtuma nüüd selline asi, et mõni kruvikene tundub, et on vähe, siis alati võite ju juurde panna. Minu meelest ka punuda võib ühte, teist, kolmandat pidi. Vaadake, kuidas teil see asi ka põnev tundub. Paneme rohkem risti-rästi, et kuus saaks tihedam nii-öelda. Tuleme siit selle küljejoonega ka tagasi. Tundub, et asi toimib. Nüüd natukeseks nii-öelda aeg maha, et ma saan vaikselt kruvid sisse keerata ja siis vaatame, kuidas ta lõplikult välja näeb. Ja selline ta sai meie ise tehtud jõulupuu. Kui on korralik panipaik olemas, siis sisuliselt saate ju ta kuhugi suvitama panna ja järgmise jõuluajal uuesti välja võtta. Nii nagu ma teema alguses ütlesin, üks puukene jääb metsa kasvama ja mis väga tähtis, selline jõulupuu okkaid ka ei aja.